Ашшӗ-амӑшӗ пӗлӳ кунне хӑйсен тӗпренчӗкӗпе ирттерме тӑрӑшать. Анчах аслисем тепӗр чухне ыттисен умне йывӑрлӑхсем кӑларса тӑратни пирки пачах шутламаҫҫӗ тейӗн. Вӗсем хӑйсен автомашинисене ҫул хӗрринчех, ҫул хӗресленнӗ вырӑнсенче, курӑк ҫинче шкула кӗнӗ тата тухнӑ ҫӗрте пӑрахса хӑварнӑ. Ҫавна май хӑш-пӗр урама кӗрсе тухма та йывӑр. Пысӑк уявсем хулара татах та пулӗҫ. Кун пек чухне ыттисем пирки те манмалла мар.